Good morning. Your table's all ready for you, so I can take you straight through. Thank you. Et gëtt ëmmer gesot, dass d'Englänner net kache kënnen, mee déi klassesch englesch Kichen ass net ze verwerfen. Thank you. All déi Saachen, déi een iwwer England héiert, si wouer. Si fueren op der falscher Stroossesäit, d'Monarchie geet net ënner an et reent oft. An dofir ass et hei sou charmant. Et gëtt näischt méi Englesches ewéi Fish and Chips. An ech weess nach, déi éischt Kéier wou ech hei an der Vakanz war a bei mir frittéierte Fësch giess hunn, dat ass fir mech England in a nutshell. Chips sinn net Chipsen, mee déck Fritten. An ech maache meng am léifsten ëmmer am Uewen. Dofir hunn ech meng Grompere grad 3 Minutte virgekacht an déi komme lo mat engem gudde Schotz Ueleg fir eng véierel Stonn an den Uewen. Als nächst preparéieren ech eng klassesch Tartarsauce fir derbäi. D'Basis ass d'selwecht wéi bei enger Mayonnaise, en Ee giel mat e bësse Moschter. Da kënnt e bësse Sonneblummenueleg derbäi. An et ass ganz wichteg, dass een deen lues derbäi schëtt a gläichzäiteg staark mixt. Wann et bis eng déck Mayonnaise ass, ginn ech nach e bëssen Zitrounejus derbäi, gehackte Kaperen a Kornischongen. An dat Ganzt würzen ech natierlech gutt mat Salz a Peffer. Dat ka lo an de Frigo goen an herno këmmeren ech mech ëm mäi Fësch. Matzen am Zentrum vu London ass Covent Garden, eng flott touristesch Géigend mat lauter Restauranten, Butteker an Theateren. Am 13. Joerhonnert war hei de Geméisgaart vu Westminster a spéider ass dorauser de bekanntene Covent Garden Food Market ginn. Et kann een hautdesdaags zwar keen Uebst a Geméis méi hei kafen, mee trotzdeem ass et nach ëmmer eng immens beléifte Shoppingplaz. Elo zu mengem Fischbetter. Zu Lëtzebuerg iessen ech op der Fouer ganz oft e gebakene Fësch. D'Konzept ass ähnlech, mee an England ass den Deeg méi déck an e gëtt mat Béier gemaach. Den Trick beim Fish and Chips ass, dass den Deeg äiskal ass wann en an dat waarmt Fett kënnt. An ech hunn dowéinst grad mäi Miel fir eng véierel Stonn an den Tiefkühl gesat. Dobäi kënnt elo bësse Bakpolver, Salz an ech schëdden och nach de kale Béier derbäi. Lo wiermen ech e Liter Sonneblummenueleg an engem Wok op, kéint een natierlech och an enger Fritteuse man. A wann den Ueleg bis waarm genuch ass, kann ech mäi Fësch an den Deeg zappen. Ech benotzen hei Kabeljou, well Fish and Chips gëtt ëmmer mat wäissem Fësch gemaach. Et ass wichteg, dass de Fësch schwëmmt, dowéinst frittéieren ech meng Fëschfileten ëmmer eenzel. De Klischee ass wierklech wouer, also Fish and Chips gehéiert absolut fest zur englescher Iesskultur. Wärenddeem de Fësch frittéiert gëtt, këmmeren ech mech ëm meng Mushy Peas. Mushy Peas ass eng Zort Ierbsebulli an ass wierklech ganz easy peasy ze man. Nodeems d'Ierbse gekacht sinn, ginn ech nach e bësse Botter derbäi, Zitrounejus, e bësse Salz a Peffer an nach e bësse Menthe. An dat Ganzt ka lo grob püréiert ginn. Mäi Fësch ass an. an der Tëschenzäit schéi goldeg, dee ka lo aus dem Fett eraus. A fir dass dat Ganzt och sou richteg schéin englesch ass, zerwéieren ech meng Fish and Chips mat Malt Vinegar. The Rules ass den eelste Restaurant zu London. Säit iwwer 200 Joer zerwéieren se hei klassesch brittesch Kichen a si bekannt fir hiert Wëld. Hei ware schonn etlech legendär Gäscht ewéi den Charles Dickens an den Charlie Chaplin. For the true British experience muss een einfach heihinner kommen. Excuse me, have you got any English breakfast tea? Yes, we've got it just over here. Et denkt een ëmmer direkt un Afternoon Tea, wann een iwwer Téi schwätzt, mee an England gehéiert Téi wierklech zum Alldag dozou. Ech drénken am léifsten ëmmer en English Breakfast Téi mat engem Schotz Mëllech an e bëssen Zocker. Mäin nächst Rezept ass en Hommage u meng Heemecht an u meng Walheemecht. Ech maachen e richteg englesche Pie mat enger lëtzebuergescher Fëllung. U sech benotzt een e Stéck fäerdeg gekachtene Judd, mee dat kritt ee leider an England net ze kafen. Ech hunn dowéinst e Stéck gereechert Ham selwer gekacht an ech schneiden d'Fleesch elo a kleng Stécker. D'Fleesch kënnt elo an en Dëppen. A lo zu mengem nächste Star Ingredient, Gaardebounen aus dem Glas. Déi kachen ech elo kuerz zesumme mat dem Judd op. Ech gi Geméisbouillon derbäi. An e puer Läffelcher Bounekraitchen, well dat gëtt dësem Plat säin typesche Goût. Lo wou et kacht ginn ech nach e bësse Maismiel derbäi fir d'Zooss ze verdécken. An am beschte schëtt een déi net einfach direkt dran, well soss ginn et Klompen an ech sinn e Meeschter am Klompe man. Also einfach e bësse vum Bouillon erausschäffelen an dann an enger klenger Schësselchen mam Miel vermëschen. A sou ass d'Miel schonn opgeléist a ka keng Klompe méi man. Dat loossen ech elo nach eng Minutt weider kachen an da ginn ech nach e bësse Ram derbäi, fir dass de Pai och gutt crèmeg gëtt. Dat Ganzt kann ech elo an e Paidisch schëdden, et kéint een awer och eng ganz normal Ceramiksform huelen. Lo kënnt dat, wat de Pai zu engem Pai mécht, den Deckel. Ech schneide mäi Bliederdeeg esou zurecht, dass e ganz iwwert d'Form passt. An da pinselen ech nach e bëssen Eegiel driwwer. Fir dass en eng schéi Faarf beim Bake kritt. Lo dekoréieren ech den Deckel nach mat klenge Blieder, dat ass ganz typesch bei Pies. Sou, dee ka lo fir eng hallef Stonn an den Uewen. Bye bye little pie! Hallo! Salut! Flott Plaz hues dei ausgesicht. Ja, dat ass schéin hei. So dat ass alles vegetaresch? Nee, nee, dat ass veganesch, also ass ouni Fleesch oder Mëllechprodukter. Ech mengen ech huelen esou eng super Salad. Sou, hues de nach Loscht eng Sauerei iessen ze goen? Natierlech! Eppes Séisses dierf natierlech och net feelen. Den typesch engleschen Dessert par excellence ass en Trifle. U sech ass et näischt aneschters wéi en Tiramisu, Schichte vun alkoholiséierte Kichelcher mat Crème a mat Uebst. Ech hunn hei grad 50 Gramm Zocker mat 50 Milliliter Waasser opgekacht. An traditionellerweis géif een elo Sherry derbäi man. Ech maa mäin Trifle awer léiwer mat engem lëtzebuergeschen Alkohol, dowéinst benotzen ech Mirabellschnaps. Elo preparéieren ech meng Crème fir an den Trifle. D'Englänner maachen heifir ëmmer e Custard, also eng déck Crème anglaise. Mir dauert dat awer ëmmer vill ze laang an dofir maachen ech eng ganz einfach Mascarpone-Crème. Ech schloe elo den Eewäiss zu Schnéi. Da maan ech Zocker bei d'Eegiel derbäi. Elo kënnt d'Mascarpone bei d'Eegiel. Elo hiewen ech duuss den Eewäisschnéi an d'Schlagsahn drënner. Ech halen awer nach een Drëttel vun der Schlagsahn zur Säit fir dono den Trifle domat ze dekoréieren. Elo kann ech dat ganzt assembléieren. Oft mécht een Jelly, also Wackelpudding an de Fong vum Trifle. Ech fannen et awer besser mat Hambiersgebeess. Elo dippen ech meng Trifle Sponges an de Mirabelle Sirop an da leeën ech déi op d'Gebeess. Da kommen d'Hambieren drop. An d'Mascarpone Crème. An da rëm alkoholiséiert Kichelcher, Uebst a Crème. Dat Ganzt decken ech lo mat e bësse Klingfilm zou an da kann den Trifle fir 3 Stonnen an de Frigo goen, fir dass all déi verschidde Goûten zesumme kommen. Cheers. So yeah, gudden Appetit.